Mon apel Tariq Pointe. Anthony Gertrude, mon annan 19 an. Mon apel Edward Doude, mon travay kot en Children's Furniture. Mon apel Mary Chang Penchiv, mon teller kot MCB, cashier. Mon apel Kelly, mon reste Anse Boileau. Mon fer mon louvraz printing isi kot barber shop. Mon fer golden printing. Mon apel Dari, mon osi barber, mon annan 20 an. E mon anba progranm My First Job Scheme. My First Job Scheme ti ganny lanse an 2016 e li i target plito bann etidyan ki'n fini zot letid dan bann sant profesyonnel. Mon ti ganny sa louvraz par First Job. En progranm ki pa tro ansyen, me pa tro nouvo osi. My First Job Scheme lanse an 2016, i en progranm ki ganny administre par Departman Lanplwa. E si ou en zenn ki fek kit en sant profesyonnel, sa i enn bann fason ki kapab ed ou ganny ou premye travay. Anthony i enn bann zenn ki'n ganny son louvraz atraver skim My First Job. I ti en etidyan lekol maritim e dan lazournen aprezan son louvraz i anmenn Anthony isi kot Eden Marina. Travay kot IYS, International Yacht Services Seychelles. Mwan marina manager, manage bato, e ponton. Vakans lekol avan. Ti vakans lekol, mon ti ankor maritim. Apre mon ti vin dan work attachment. Apre work attachment, mon fini, mon abitye la. Apre mon al anrezistre. Ziska mon en an, mon fer mon en an la, mon fini an Zanvye. E anba sa progranm, nou asiste zot pour facilitate lanplwa e osi bann ki ti a kontan konmans zot biznes. Then sa osi nou provide sipor pour zot e nou ed zot kot pour ale e ki mannyer pour devlop zot biznes osi. E se sa ki Kelly, ki enn bann zenn antreprener ki an se moman lo progranm Mon Premye Travay pe fer isi kot Fame House baze Providence. Mon'n al lekol visual art, mon'n aprann en bon pe, mon'n fer en bon pe printing laba, mon koud osi. Mon koud bann sak, mon fer bann pti printing lo la. Anba My First Job, mon fer mon prop pti biznes. Parey, mon pa anploye mon. Me selman mon ouver en pti latelye la, mon fer mon pti biznes. I byen la, se normal. Byensir, pa tou zenn ki konmans travay anba sa progranm ki pe fer zot prop biznes. Edward, li, en zenn sarpantye ki'n konmans travay anba skim My First Job. Mon ti lekol SIT, mon fer 2 an dan sarpantye, mon fer bann certificate, e parey ler nou pe fini lekol, bann la ti vini pour konmsi ed nou, en laport ki ouver konmsi pour nou rod travay bann deal. Konmans ladan 5 mwan pase, e depi ler mon la, en bon pe keksoz mon'n aprann. Aprann mannyer pour fer lili, larmwar, bann floating shelf, e mwan ler mon la normal, konmsi louvraz i mars ase normal. Fer li koulo pour li antre byen dan son por, sa ki dir, byen dan por. E pour bann pti lantrepriz e anplwayer parey Nelson ki pe ede anploy bann zenn, sa progranm i en loportinite pour zot ede pas bann konesans anplis ki ganny mendev. E pour Edward, sa i osi en loportinite travay. Edward, mwan, mon ti ganny konsilte avek en ser ki travay SIT. I ti dir mwan i annan en etidyan ki pe rod en louvraz. E mwan, mon ti anploy li deswit. Mon dir, oke, mwan osi, mon ankor nouvo, mon a donn mon kreol en dipen, parey mwan menm. Mon war li en garson onnet, i punctual, i vin on time, i pa donn mwan poum, i pa, me, mon, zis, dan future, mon war li konsantre byen. Mon war li normal. Mon ti a kontan ankouraz lezot marmay. Diferan scheme i annan diferan rezondet par deryer. Par egzanp, pour My First Job, rezondet akoz ki ti ganny entrodwir, se ki bann zenn ler ti pe fini lekol, zot ti pe ganny difikilte. Sirtou bann ki sorti dan, zot in graduate, zot in graduate avek en sertifika oubyen en diploma. Me selman zot ti pe ganny difikilte pour antre dan louvraz akoz anplwayer ti pe dir zot napa leksperyans. E mon krwar nou tou nou konnen, pour annan leksperyans, ou bezwen start from somewhere. So, gouvernman ti vin avek en scheme ki ti pour ed bann anplwayer pour pran sa bann etidyan. So, i annan serten incentives ki ti ganny mete. E osi nou ti anvi vwar en decrease dan youth unemployment. Sa anplwayer i benefisye dan en konteks ki gouvernman i sibvansyonn saler sa bann zenn travayer ziska 40% pour en an, lo en saler ki pa depas 7000 roupi par mwan. Sa ki osi enteresan, se ki diferan sekter i benefisye. Si Edward li dan domenn sarpantye, anler dan leo Lamizer, en lot zenn zan ki'n pas dan sa skim My First Job, pe debrouye lo en laferm. Mon ti lekol kot lekol lagrikiltir. Ler mon'n fini mon kors 2 an, mon'n plizoumwen pas dan bann biro lanplwa. Mon ganny en sans pour mon ganny en louvraz isi kot Egbert Marde. La isi pe fer mon 3 an, depi ler mon pe travay isi, mon tre kontan. Pour bokou sa bann zenn zan e zenn fiy, apard ganny sa premye loportinite travay, zot devlop bokou skills personnel, devlop en karyer e garanti lanplwa ki stab. Lo kote isi, mon'n aprann lo kote bann diferan teknik nou kapab fer lo plant. Parey grefe, poven, e osi ki mannyer met bann langre e spray lo plant. Enn bann gran lantrepriz dan sekter komers e banker ki'n profit lo sa skim Mon Premye Travay, i labank MCB, Mauritius Commercial Bank, i parmi bann landrwa travay ki'n anploy en bon nonm zenn anba sa skim depi ki i ti ganny lanse an 2016. Mary Champengti i en travayer MCB anba skim My First Job. Ti lekol Business Studies. E actually, mon krwar i helpful akoz pa tou, well, ou'n lekol tou lavi, prezan, ler ou pou'n deside konmsi ler ou'n fini lekol pour al travay, ou pou ale konman en challenge, konmsi pour fer li ou tousel. So, mon krwar i ed ou, akoz ou pa kapab fer tou keksoz ou tousel, ou konpran? Ti konmans o konmansman, depi 2016, ler Minister Lanplwa ti launch the program, e nou ti konmans avek 12 zenn. To date dan sa 12, nou annan kat ki still la, ki pe fer zot trwazyenm lannen lanplwa. E benefis ki nou'n gannyen i more or less lo kote nou'n ganny staff ki pe kapab partisip dan biznes, me osi nou'n donn zot sa loportinite pour ganny lantrennman. OK? Pour sa bann lakonpannyen ouswa anplwayer, i annan serten risk kalkile ki zot pran. Sa i fer sir ki pandan sa premye lannen, sa loportinite ki zot donn sa bann zenn i vo lapenn. I bezwen annan sa staz formasyon pour fer sir zot ganny byen ankadre konman bann zenn profesyonnel. Performance at the beginning, par egzanp, ler zot zwenn, zot napa ditou sa leksperyans. Zot ankor, parey nou dir, en pti pe raw. So, pour form zot, i pran en pti pe letan. I pran nou apepre en 4 a 6 mwan pour met zot a sa oter. Me deki zot in ariv, parey nou dir, the cruising speed, then dan zot domenn spesifik ki zot ladan, zot perform mye. Nou panse it's a good, i en bon linisyativ from Minister Lanplwa. Dan lesans ki i donn bann zenn Seselwa en sans pour vin partisip dan en lanplwa dan sekter prive. But at the same time, nou sekter prive, nou ganny sa incentive, parey ou konnen My First Job, premye lannen zot refund nou part salary of sa bann kandida. So nou ganny sa incentive eventually pour nou kapab provide zot avek sa training. Akoz ler nou pe provide training, nou napa en reveni ki nou gannyen. So nou servi sa loportinite donn training, an menm tan nou ganny sa incentive. So mon krwar i en keksoz ki devret reste pour kontinyen ed sekter prive pour kontinyen pran bann zenn. E maybe zot kapab be innovative en pti pe pour agrandi lanpler My First Job. E nou vwar pour dir My First Job i en scheme ki li, i mars tre byen, akoz anplwayer i pare pour zot pran sa bann zenn, akoz sa bann zenn, zot, menm si zot napa petet gran, gran skill, me zot in annan serten bagaz ki zot in deza pe vin avek. E i annan incentives osi ki anplwayer i gannyen, me keksoz ki nou'n remarke, se ki pa tou anplwayer ki vin rod sa incentive ki gouvernman i mete. Savedir sa 40% refund ki zot gannyen lo sak sa bann etidyan ki zot pran pandan en an. Pour bann dimoun ki dan biznes anba scheme My First Job parey Kelly, zot osi zot ganny en kontribisyon anver zot saler ouswa depans ki ed zot avek zot biznes. Mon ganny en serten poursantaz ki antre lo mon kont tou le lafen di mwan. Lafen di mwan, mon ganny konmsi mon kapab aste mon bann materyo. Sa skim pa aktiv zis lo Mahé akoz Gary, menm si in lekol e grandi Mahé, i pe travay kot lotel Paradise Sun lo Praslin anba skim Mon Premye Travay. Mon sorti Maritime, mon'n fer 2 an Maritime. Mon ganny travay, mon ti al kot My First Job premyerman, ti koz ek zot. Apre ti fer mon gannyen deswit, mon krwar dan lespas 3 zour, mon ti gannyen. OK. Mon enterakte ek kliyan, fer aktivite ek kliyan, mon fer, par egzanp, mon fer lamars lanatir, montre zot en pe lo zistwar Sesel, en pe dan zarden. Mon montre zot en pe plis koko, en tradisyon, ki mannyer mont pye koko san lekipman. E apre aswar, anmenm ler nou fer danse kreol. Byensir, pour en tel progranm parey marse, fodre ki annan komitman, sirtou bann anplwayer, e fodre ki bann zenn i annan sa devouman e lanvi pour travay. Ou vwar pour dir gradyelman, anplwayer in konpran pour dir nou tou nou bezwen travay ansanm pour nou fer en diferans, pour nou kapab ranplas bann travayer ki pe vyeyi, oubyen bann expatriate ki i pe travay e i pe kout sa lakonpannyen bokou pli ser ki si i ti pran en Seselwa. Pour fer sir ki sa bann zenn etidyan i azour ek sa progranm, bann zofisye Departman Lanplwa i detanzantan fer bann vizit kot bann sant profesyonnel parey isi kot SBSA, Lakademi pour Letid Biznes Sesel, Anse Royale. Bann zenn, zot vin, bokou zot, konman zot al sant profesyonnel, zot vin pli azour avek sa progranm akoz nou al dan lekol, bann sant profesyonnel, nou koz avek zot lo sa progranm, e zot welcome sa progranm akoz anba sa progranm, zot annan pli pti git letan espere pour zot ganny en louvraz ki petet si zot ti pou rod en louvraz zot menm. Akoz menm avan ki zot fini lekol, i annan anplwayer ki pe anvoy nou zot bann requirements pour sa lannen. So, already nou pe konmans match sa bann etidyan avek bann anplwayer. And ozordi i basically recruitment fair, and My First Job Scheme in vini ozordi pour montre nou ki mannyer pour register en pti pe dan bann fields ki annan. E mon war li i en bon inisyativ pour nou tou, bann students ki pe fini sa trwazyenm lannen. Sirman pour Edward, Mary, Tariq, Kelly e Anthony, zot annan zot rev e laspirasyon. Sa i zis en komansman. Dan lemonn konmela, napa bokou zenn ki le fer sarpantye. Mwan parey mwan, mon war i normal pour mwan fer, e mwan dan lefitir, mon ti a fodre annan mon prop latelye mwan osi. Mon'n fini war, mon'n konmans MCB, mon krwar mon tenir lanmen, konmans devlop en karyer dan MCB. Kekfwa, mon konnen mon ava lanmen, mon ava ed bann future tellers ki vini ouswa dan lot departman. Fer mon prop biznes, ouver laferm, dousman, dousman, monte e devlop mon prop laferm. Ti anvi devin en bon kaptenn, en bon skipper konmsi. Nou kapab navig normal, san danze. Pandan ki en zour nou pa charter, en semenn, de semenn, tou lil sen sof, normal. My First Job Scheme li, an 2015, nou ti annan en komite. E sa komite, nou ti asize, ti annan Minister Lanplwa ansanm avek bann lezot partners. Par egzanp, ti annan SCCI e bann lezot stakeholders, bann anplwayer, ki nou ti diskite, nou diskite ki keksoz ki nou kapab vin avek pour nou ede pour zot kapab ganny en louvraz. So, an 2016, savedir bann etidyan ki ti fini lekol 2015, zot premye cohort ki nou ti konmans travay avek ti 2016. So, zot, nou'n asiste zot ziska 2019 la, nou'n anrezistre kantite etidyan ki nou'n plas dan lanplwa, 2084. So, nou, pandan en peryod 3 an, pour plas 2084 zenn, ou'n fer en sanzman dan 2084 lavi. E i pa zis sa etidyan, me osi lakominote, osi dan son fanmir, e finalman, Sesel antye, ekonomikman, nou tou nou benefisye.